Awe mainta ta e inisio di nos akshon di donashon na unda ku e kolektantenan, e personanan ku ta bai den komunidat ta risibí nan lista. De ariba e lista aki tin tur e nòmbernan ku nan ta bai kolektá, un suma ku nan eigentlik ta bai tur aña pa kolektá. I mi ta hopi kontento awe ku minister tambe ta presente pa wak, pa siña i tambe pa sigui eduká e otro fundashonnan tambe pa sigui e pasonan pa asina kolektá fondonan pa bo organisashon. Awe mainta mi kier a hasi un apelashon atrobe na e komunidat pasobra ami komo un hende ku ta kompletamente siego sa e importansia di e donateursactie ku nos tin tur aña fe augustus te december. Anto pa via di e donashonnan kinan ami a haña un bida ku ta un bida ku ta kasi meskos ku un persona ku por mira. Hopi plaser nos ta awe mainta na FAVI, e fundashon ku ta atendé personanan visualmente inkapasitá na Aruba. Un fundashon ku mi ta mira komo ehèmpel pa otro fundashonnan, pa e trabounan grandi, e trabou importante ku FAVI ta desplegá den nos komunidat, atendiendo rònt di 250 pa 270 klientenan anual akinan na FAVI, ku diferente proyektonan, ku diferente trabounan pa personanan ku pa motibu di limitashon visual no por ta den nos sosiedat meskos ku tur siudadano. FAVI ta brinda oportunidat pa desaroyá talentonan di trabou, desaroyá otro tipo di talentonan i semper mi a bisa, bo no mester tin bista pa bo tin un vishon den bida i kisas bo no mester, kisas bo tin un limitashon pa kana ku bo por yega leu den bida. Nos ta inkluyendo FAVI e aña aki den un akshon ku nos ta bai yama duna e nòmber Feria Sosial, na unda ku FAVI tambe lo partisipá pa por krea mas fondo tambe pa diferente proyektonan ku nan tin i pa e trabou ku nan ta ehersé. Desde aki, hopi éksito, señora Setty, señora Joy. It's a pleasure to be here again pa nos por kompartí e momento importante aki ku e donateursactie ta start.